Hentikan dia mendengkur. Oke guys, di sini ada sepasang suami istri. Kita sebut saja namanya Mahmud, dan di sebelahnya kita sebut saja namanya Lili. Saat ini, Lili nggak bisa tidur karena Mahmud tidur nyenyak sekali dan mendengkur dengan suara yang sangat keras. Untuk menyelesaikan game Impossible Dead di level 237 ini, kita menghentikan dia mendengkur. Tapi sebelum itu bantu aku menekan tombol like dan subscribe ya guys. Oke, langsung aja ya. Caranya adalah kita ambil tikus yang ada di lantai, lalu kita berikan ke si Lili, maka tikus akan diletakkannya ke badan si Mahmud.